Déi rezent Petitioun, déi et an den ëffentlechen Debat vun der Chamber gepackt huet, huet e Sujet opgerullt, dee verschidde Leit nach ëmmer net mat der néideger Seriositéit upake wëllen. Esou vill Froen zur Gestioun vun der Covid-Situatioun sinn onbeäntwert. Bei deem Sujet ginn d'Restriktiounen an d'Impfung dann och ëmmer nees zum zentrale Punkt. Verständlech, well fir manner Restriktiounen an e Fonken Normalitéit gouf et zu där Zäit just eng Méiglechkeet, d'Impfung. Mat psychologescher, sozialer a finanzieller Gewalt goufen d'Leit dozou gedréckt, sech impfen ze loossen. Wann s de net geimpft waars, bass de ausgeschloss a stigmatiséiert, also diskriminéiert ginn. An dat besonnesch vun deene Politiker, déi sech an der Chamber an op de soziale Medien esou gär Toleranz an e respektvollen Ëmgang mateneen op de Fändel schreiwen. Hei huet dat alles net gegollt, dovunner wëlle se haut awer all näischt méi wëssen. D'adr war déi eenzeg Partei, déi fir d'Grondrechter an déi individuell Fräiheeten agetrueden ass, wärend déi aner Parteien nach Restriktiounen an den Drock op d'Leit erhéije wollten, ouni iergendwelch Moossnamen ze hannerfroen. Mir waren déi, déi sech agesat hunn fir voll Transparenz bei den Impfschied a bei den Doudesursaachen. D'adr hat schonn den 23 Mäerz 2023 eng Resolutioun fir eng onofhängeg Enquête iwwer d'Handhabung vun der Covid-Situatioun an der Chamber agereecht. Mir wëllen eng objektiv a komplett Ënnersichung vun alle politeschen, gesetzlechen, administrativen an anere Virgäng, déi d'Fräiheete vun de Leit, Erwuessener ewéi Kanner, an der Covid-Zäit ageschränkt hunn. Op internationalem Niveau war a bleift d'ADR strikt géint d'Oftriede vu Kompetenzen un d'EU, d'WHO oder aner international Organisatiounen. Fir eis muss en neit internationaalt Pandemieofkommes déi national Souveränitéit vun de Staaten absolut respektéieren. Et wier awer d'Aufgab vun Organisatiounen ewéi d'WHO, weltwäit de Follow-up ze maache vun der Impfung u sech an hiren Niewewierkungen. Och eis Regierung huet hei eng Responsabilitéit a muss sech asetze fir dëst Uleies vu ville Mënschen. Mir sinn och der Meenung, datt d'Roll vun der EU-Kommissioun an der Covid-Zäit politesch a strofrechtlech iwwerpréift muss ginn, besonnesch wat d'Verträg mat den Impfproduzenten ugeet. Fir d'ADR bleift d'Covid-Situatioun e wichtege Sujet. Mir wäerten eis och weider dofir asetzen, datt Transparenz an déi Affär kënnt an datt déi negativ Konsequenzen, fir déi d'Politik ëmmerhi verantwortlech ass, wéinstens deelweis opgefaang kënne ginn.